Azul, uɣaleɣ-d kan bac ad wen-id-iniɣ belli tessuli temlilit i d-yellan di Rabat, di Lmerruk, gar terbaɛt n la JSK akked tin les FAR de Rabat, les Forces Armées Royales de Rabat. Donc, s lexsara n la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, d iswi i d-wwin les FAR deg uḥric wis sin. Aḥric amezwaru ifuk ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ akkenni. Akkagi tura, la JSK dayen ulac ṭṭmeɛ, les quarts de finale ur tettaweḍ ara ɣur-sent, donc la Coupe africaine neɣ la compétition africaine bqaw ɛla xir, la Coupe d'Algérie bqaw ɛla xir, championnat Lmuludya tuẓ mliḥ ar zdat, est-ce que tezmer ad teqḍeɛ umkan wis sin? Ur neẓri ara. Mais pour le moment, akka, akken nwala urar i yuraren